Majolmai tumiru rupana dikiruhon dewata lahomano paibana bahwa dohon buru-buru nasi dari topa dung di topa dewata jolmai ilo ibana mah dang dinggan sasada boy ujung ubahin madibana sada buru-buru pangurubi di bana bain akukna alai sian mulanai dobe di hatu tompanai bahwa dohon buru-buru nasi dari bahin alani dari koloni bawa doha mana dohon inana patokon dirina tuna niurina nagabe sadadagin do nasidana duai asadada dua benasida tung sadadagin do akum nihi idok Tuhan Yesus ganuk na paulakon na niurina iya soalan dina marmainan na palaku kosan pangalakuk do nang nama buat nasirangi atau na pinadung ni debata dan jadi sirangan jolma sonoto idok debata tugawa kamu akabawa kaholongi hamu par di hutamu nabi somon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama ngadon diri nah mongkopsa kurang muru kamu dopat nasida ikon marroha kamu madongali nasida sangap baik kamu nasida somon dongan panean di hamuduan nasora sudah dungi somon odo di doa tadi dibata tuan kaburu-buru diolo yang kaparopuan mabawa nabi somon pangoloi na dituhani hai bawa hidup kudu di parti hutana songon Kristus kudu diburiai bermotor, roman, mardongan ala pohon dohon habema honi todi parangi di buru-burui imana arka dijolu di debata dohon dijolu di jorman atong songonakan nama marangi hata di debata mahamu sumulutkon para siniroha abasaron dohon hasere poniroha mahamu masih paunea mahamu dohon masih asia saluhur ridi niroha muruk rimas panonggahion dohon pangisayoni doa isek kamu alai diijang ni saluhur nai masih haudo mahamu aido rahut ina sundingga dungi dame nasian dewata imam mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhur nabi naimuna marhiti hati manang kabahena tong mai marhiti hiti luar di Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulongmuna atau mengadili hamu hatani diwata taringot turun pardongan sarbioni nama nukun mau nuai jumolo di hopangoli tono basuki ukusunggu olo doho maka jongjokon di jolo ni debata nampo to salud dohot di jolo ni akadongan na pumuliso na dipanggil rohamdo si forminta fritanti bulu lumbat toruan na niriritmon gabi donga musaribe olo doho maka holongi ibana senasa roham dohot mangun lahon senasa gogom uhur mar parange nabadia ram dohot ibana na olo doho manga jua judo tagaleona tung surah humurang parange jalan naso tuba tadi kolom ibana paima ni sirang hamati hamusohur mono sadaro hama nului saduna dogma nama nukun mau dohot dihoina perminta disanti muru lubat turuan niririt ni sitono basuki okusungguo bahen dongan nasaribe olo doho maka jongjoko di jolo di debata nampuno sarhut dohot di jolo di dongan nampuno na di pagi rohamdo sitono basuki okusungguo gawe sinondukmu olo doho maka holongi ibana siana saroham dohot mar pangalaho nature maradukot ibana dohot mar parangehon parangi nabadia babua harap Kristen ho jalana sotuba mani doroko manang tadi kolomu ibana paima disirang hamatir hamusokot mononak sadaro hamba ngului salutna dogma
masih Yohanan tang siamun mahamu pabaho di padang. Naposo ni debata doau nama puan hatana Tuhamu marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi korbadia doa umat do. Na kina domu ni debata dan jadi sirangon ni jorma. Amin. Di pasu-pasu jangan diramoni Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala dipasau hormat. Damena tutoti munabi. Amin. Kion pasat tamima tu pahalado pasaton parbue rolongi uyata. Mulai temani tuhata, mulai temani yang kita dalam berkawan sama-sama warna kumpul uyata. Ison adong do di patupa uyata. Son kenang-kenangan di anak turut di huriatan nama jalo pasu-pasu padunga saripeo di hurion berupa bibel dohot upete kalau tabere memang sian harga non murah tu borot alai ang kondisi non tu mace harga jadi di hamuna dua di pengantin kata di batama na di bagasoma peo kamu asagabe keluarga si Piro kamu di pengantongan keluarga si Oping dohon kusumu suas-sualinan jolo di masyarakat tergumum bina dia dohon di Batak jadi menurut pegon di pasar kuliah kelas marohamuna majalo pakai hamungon dan di bawah unang songoni dilian dunia songoni muse dan kaya orang buka mana dia orang bisa sauti jadi selamat hidup rukun Nina menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang senantiasa memberikan damai di tengah-tengah keluarga. Jadi manitem pasal kami omma parkue milas rohani ruas di HKBP semua disalutut na parpalaru HKBP bukan mudah-mudahan resort kuara pasal kami Di dalam